Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás goríyoré ekkán mootor elan loiyóre házir óiyi. Onorá gurutto diyoré bídiyogan nothaniyoré fúni saibá. Uggúa mujahéd bái, zibá nehé Abu Kalom hoóiyoré kemp 7 or mazé aziya zonaza foribóu hoiyé, onorá honnór mazé foribóu dé konfíus óigiyogói. Hás goríyoré uggúa mujahédor zonaza foríbollá bóliyoré onorá aái faribá dé, ziyán néki onorá age lóti zano, dhaknam ziyán Kolimor fíl hoó, yíanor mazé fottí ekzon báiyain házir ói zaibagói. Boóut báiyain dé házir noó, mani boóut báiyain dé hóbor nófa, konfíus ói giyégói. Eçé boóut dhíkka hotá solér yíanollá bóliyoré. Cúde sáñti báiyain ókkol baade oinno oinno elakattú yá aiyóre zonaza forí fare fán onoráre e hóborgan hoówa zadde, hás gorí hóbor zane dé ítarallá noó, onorá nozane dé báiyain dé, zuúror baade zonazar mazé házir ói fare fán tomonna gorédde báiyain ókkolé fa fán. Onorá bídiyo zoldittú zoldi cíyar gorí do, hás gorí zaga dhoóñr laiggé dé kiyólla, zaga dhoóñr laadde, édinna zibá néki añárár Moótun sáb, zibá néki Mezamfuror sódor sáb accíl, Moulana Nozir Ahámmod sáheb rahámatulláhi alai, tañír zonazar mazé fura Bangladecór elahattú basí loiyóre, ziyán néki Théngháli óite Baluháli foijjónto zonazar mazé faár uoródda manúic óiye, hás gorí garí bollok ói giyégói. Tói yaiyó onoráttu zámila konfíus noófan. Mebi eéinle ói zaibói fán lager, uggúa mujahédor zonazar mazé onorá sóore sóore aái zaigói faredde óile becá-becí beétor óibou, bála óibou. Bídiyogan hámaká cíyar gorí do, fottí uggúa báiyain dé bídiyogan faiyóre thíkana mozin aái fare fán. Assalamu alaikum warahmatullah.